tharin kan co ih Pathian fale te kan zatein kan nunnak ah Pathian in a tharin sunlawihnak co sehla, tuihni amah thangṭhat ding le sunlawih ding ih fale te ratu nan zatein Pathian in thlarau taksa thinlung in famkim tein thluasuah lo pe sehla, in ra khawmpi thei lomi inn lam ih damlonak ruangih ummi kan fale te nauhak siseh, upa khal siseh, an umnak hmunah Pathian in annih khal damcahnak thawn lam rak hruai hram seh. Lungawi um zet tuah khan thangṭhatnak hla an run sak ih thinlung a neh zet. Ziangahtile hmailam hrang kan nunnak hrangih thupi bik lam hmuhtu ṭha bik cu Baibal Pathian ṭongkam hi a si. Ti khan thangṭhatnak hla thu mino pawl in nan run sak ih nan hla thu kha nan theih lo pang ding kha phan a um zet ih, tuihni ah si lungawi um zet Pathian zaangfahnak thar kan co ih kan Baibal catlang kha hinah in rak tar sak uhla, hi Thuthang ṭha John bung 10 cang 18 le John kuat khat bung 3 cang 8 thu hmangin tuihsun ah Pathian thu thazaang kan la tlang ding ih kan thu ih tumtahmi cu rundamnak a si. Asinain kan thupi dingah Satan in thil ti theinak zianghman a nei nawn lo. Satan in zumtu nunah huham zianghman a nei nawn lo. Thil ti theinak khal a nei nawn lo timi thupi hmangin thazaang Pathian thu kan la tlang ding ih hmaisa in Pathian hnenah lungawi thusimnak kan nei ta ding. Kan lung a awi tuk, Bawipa, a phunphun in peknak hmangin siseh, thlacamnak hmangin siseh, thangṭhatnak hla thu hmangin siseh, nangmah thawn pawlkom awknak kan nei zo ih na Thiang Thlarau huham cahnak thawn in pawl ih Bawipa, thangṭhatnak hla phuahtu pawl in an phuah tikah Thiang Thlarau Pathian, nangmah loin ziang khal kan ti thei lo ih tui caan khalah Thuthang ṭha a simtu, a ngaitu kan zate nunnak ah nangmah kan lo ṭul ih kan thinlung khuaruahnak hrang khal nangmah kan lo ṭul ih a tharin thazaang cahnak thawi Thuthang ṭha thluasuah na pekmi hmangin kan zate nunnak ah thluasuah in pe ih Thuthang ṭha ih thluasuahnak famkim tein kan thlarau, kan thinlung, kan taksa in coter hram aw ti khal zaangfah kan lo dil. Caan ṭha caan sunglawi in peknak parah lungawi thu kan lo sim. Jesuh Khrih hmin in lungawi tein na hnenah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Si, Pathian zaangfahnak in Thuthang ṭha sim tla kan fale tein an thei thlang ih, program sunglawi zet in buatsaih saktu ṭuanvo neitu pawl par khalah kan lung a awi zet ih, Falam ṭong thei tuk lo kan fale te tla an um hmun tein Pathian thu an rak ngai ih, ṭonglet in tuahsaktu pawl, Pastor Vanmi par khalah siseh, Pa Desmond par khalah siseh, ṭuanvo in laksaktu ih parah kan lung a awi ih, tuihni kha Pastor Vanmi in ṭuanvo in laksak ih kan lung a awi zet. Cule kan thu ah kan lut ding ih, zohman in ka hnen ihsin ka nunnak an la lo, keimah rori in ka pe sawn a si. Duh zet ih Jesuh in thinglamtah parih a nunnak a pek tikah, zohman in ka nunnak an la lo, keimah in siang zetin ka pe, tiah a ti. Caan tampi ah movie kan zoh ih Jesuh Khrih cu an kai ih, caan tampi ah Judah Iskariot in a zuar ih, tiah kan ti ih, caan tampi ah Judah Iskariot in a phatsan ih a zuar ih, Rom ralkap pawl in an kai ih, a mi Israel pawl in an hek ih, thinglamtah parah an khenkhat ih, tiah Baibal Pathian ṭongkam kan zoh tikah kan hmu ih, asinain hinah fiang zet ih kan hmuhmi cu Jesuh Khrih amah rori in zohman in ka nunnak an la lo a ti. Keimah sawn in siang zetin ka nunnak ka pek a ti. Cule a hnuai ah kan zoh lehmi cu kuat 1 John bung 3 cang 8 ah cun sual a tuahtu cu Diabol hnen ihsin a si a ti. Ziangahtile Diabol cu a tir ihsin sual a rak tuah, Pathian Fapa a rung langnak san cu Diabol ih hnaṭuan ṭhiatbal dingah a si, a ti. Cutikah a fiang zetmi cu hi Baibal cang pahnih hmang ih fiang zet ih kan hmuh theimi cu Jesuh Khrih in zohman in ka nunnak an la lo, a ti. Keimah sawn in siang zetin ka pek, a ti. Ziang ruangah ka nunnak an la lo, keimah sawn in siang zetin ka pek, a timi a ṭongkam kha Pathian in leilung sem hlan ihsi Jesuh Khrih in rak timlamnak san kha Diabol ih hnaṭuan ṭhiatbal dingah a si. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Curuangah tuihsun ni ah hi Baibal cang pahnih hmangin thazaang kan la ding ih, Saya Za Hleih Lal in thihsannak a rei zet zo ih, a hla phuahmi cu tu tiang a dam a nung ringring lai. Ziangahtile Satan a duai timi hla, Saya Za Hleih Lal ih hla kan thei ding ih, Satan thil ti theinak, Satan huham hi Baibal kan zoh tikah fiang tein hmun tinah kan hmu thei ih, asinain zumtu tuihni ah a thar ih thazaang kan lak tlang dingah ka duh zetmi cu, Caan tampi ah zumtu in thil ṭha lo kan tuah pang tikah, thil sual kan tuah pang tikah, kan nunnak ah ziangtin kan rel ṭheu tile Satan hnaṭuan ka nun ah a thleng, Satan thil ti theinak a thleng, Satan in hna a ṭuan, tiah kan rel ṭheu. Asinain Baibal kan zoh tikah, Rom cakuat bung 6, bung 7, bung 8 kan zoh tikah, mi piangthar felfel cu Thlarau Thianghlim cencilhmi kan si zo ih, Thlarau Thianghlim cencilh zomi kan si tikah, kan nunnak hrangih thupi bik rawl cu mitui thangṭhatnak hla thu ih an sak vekin Baibal Pathian ṭongkam mi a si. Curuangah thlarau le tisa an ral aw ti. Satan hnaṭuan kha caan tampi ah a saing lomi Satan hnaṭuan kan timi tampi a um. Ziangahtile thlarau le tisa cu an ral aw ti. Curuangah kan thlarau in kan nun in hruai lo a si ahcun, kei tla hi thlarau ih i hruai lo a si ahcun, i thunun lo a si ahcun, Keimah kha Satan ih thunun si loin ka tisa hin i thunun. Ziangahtile tisa cu a upa tuk. Kei tla hi ka nunnak ah fiangte ka hmuhmi cu ka thlarau cu kum note a si nain ka tisa cu kum 32 upa a si. Keimah ngaingai cu kum 58 ka luan zo, ka thlarau, ka tisa an kum vun tuak uhla an bang aw. Cutikah tisa ih i neh asile ka thlarau a cak lo tengteng. Curuangah hinah fiang zet ih kan hmuhmi cu Satan a duai, Satan in thil ti theinak a neih nawn lonak kha ka nun ih thinglamtah parih Jesuh in siang zetin zohman in ka nunnak an la lo, keimah in ka pek a ti. Thinglamtah huham, thinglamtah ih thil ti theinak ruangah timi kha Baibal ah fiangtein kan hmu thei. Curuangah Satan ih thil ti theinak huham a cahnak kha Jesuh Khrih in thinglamtah parah a neh thluh zo timi kha Baibal ah fiang zetin kan hmu. Cuti asile ziang ruangah zumtu hi kan nun a cak lo ṭheu? Hi tla hi a subject, a subject in hun feh zik sehla feh ding tampi a um. Asinain ka thu ih luh dingmi a si lo tikah ka rel nawn lo ding. Curuangah hinah kan thu ah kan lut ding ih zumtu ih kan foundation, kan hrampi, kan zumnak ih kan hrampi, kan nun ih kan hrampi foundation hi ka sim ringring ih tuihsun khalah a thar in thazaang kan la pei uh. Kan foundation, kan zumnak, kan nun ih hrampi hi thinglamtah a si. Pathian min thangṭhat in um seh. Thinglamtah a si, kan foundation, kan zumnak ih hrampi khal thinglamtah thotho a si. Curuangah zumtu pakhat, mi piangthar felfel pakhat, a nunnak ih ziangtik lai khalah khipa ih nun, khinu ih nun, khipa ih Khristian nun, khinu ih Khristian nun, khi unau nu ih Khristian nun cu zoh a mawi, duh a nung kan ti ṭheumi pawl khi ziangmi ah an hram a rak ṭhum aw ṭheu kan ti le an foundation, an hrampi kha thinglamtah Jesuh Khrih zaangfahnak thiltitheinak ah khin a rak si ringring ti hi Baibal kan zoh tikah fiangte in kan hmu thei. Curuangah thinglamtah ih khih hmuhmi hi thil pahnih in a um ih thisen le nunnak a si. Thinglamtah kan ti ve tein thisen le nunnak a khih hmuh ih thinglamtah par ih Jesuh Khrih thisen in a pakhatnak ah Pathian hna ṭuansuahmi a nei ih cuih a ṭuansuahmi hna pahnih cu tuihsun ah sim kan tum ding. A pakhatnak ah kumkhua daih in kan baihat, kan sualnak hmuahhmuah in tlengfaisak, in kholhfaisak. A pahnihnak ah thinglamtah ih Jesuh Khrih thisen ih hnaṭuan Pathian ih tumtahmi, Pathian tumtahmi hna a ṭuansuahmi cu kumkhua daih in Satan hnaṭuan in nehsak. Kumkhua daih in Satan hnaṭuan a neh. Curuangah kan nunnak ah hin Satan hnaṭuan hi kan ti ringring. Ṭhate kan ruah asile, Baibal kan zoh asile, zumtu rundamnak fel zet ih a cotu hi Satan huham thiltitheinak in kan luat zo. A fiang tuk kan luat zo. Amah lawngte tisa ih nung kan si hrih tikah thlarau ih kan thah a lo a si ahcun, thlarau in kan nun a thunun lo ih, a hruai lo ih, a uk lo a si ahcun, ziangin kan khat ding ti le Baibal thotho ih in sim vekin tisa ih kan khah ding tikah tisa cun tisa duhnak a tuah. Cutikah tisa thil ti cu Pathian ral a si a ti. A fiang tein Baibal ah kan hmu. Curuangah Satan thil ti theinak thinglamtah in kumkhua daih in a neh, kumkhua daih in a huham khal a neh zo. Cumi cu Semtirnak Genesis bung 3 cang 15 kan zoh asile, na cithlah le rul cithlah ka ral awkter ding ih, nang in a kedil na cuk ding ih, anih in na lu a lo rial bek ding a ti. A sim duhmi cu ziang a si tile Satan huham, Satan thil ti theinak kha thinglamtah parah Jesuh Khrih in in nehsak ti kha a sim duhmi, a rak phuan duhmi a rak si. Asile kha, enak ah kan thu ah kan lut ding ih, a pakhatnak enak ah thinglamtah huham thil ti theinak in ziang in nehsak, kan dan pahbalnak pawl hmuahhmuah, kan sual pawl hmuahhmuah, kan dan pahbalnak pawl hmuahhmuah a zaten Saam 103 a fate 12. Nisuahnak cu nitlaknak ihsin an hlat awk vekin ka dan pahbalnak pawl, kan dan pahbalnak pawl, kan sual pawl cu hlat zet ah a ṭhawn hlo a ti. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Rundamnak felfai tein na co ka co a si ahcun kan pianthar ihsi thokin kan dan pahbalnak, kan sual pawl hmuahhmuah kha nisuahnak ihsin nitlaknak ziangtluk a hla ding zoh hnik uh. Khinah biakinn hmuan thlang vek men a si lo, naite ah in retsak lo. Kan sual pawl, kan dan pahbalnak pawl kha nisuahnak le nitlaknak a hlat awk vekin Jesuh Khrih thinglamtah in a thisen in hlat zet ah in hlon hlosak, in ṭhawn hlosak ti kha hinah enak ah a pakhatnak ah kan hmu thei. Khrih thisen in a ṭhawn hlo, kan dan pahbalmi kan sual pawl a zaten hlapi ah Saya Sangte hlaphuah kha ka hun sak zik nain ka thiam lo. Kan dan pahbalnak pawl le kan sual pawl si lo a. Hlapi ah nisuahnak lam, nitlaknak lam a hlat vekin a ṭhawn hlo a ti. A pahnihnak ah Rom bung 5 cang 9 ahcun cui hlei ah atu ah Khrih thisen thawngin thiamcoter kan si zo ruangah amah thawngin Pathian thinlingnak ihsin run kan si ding a ti. Khrih thisen ruangah, thinglamtah ruangah thiam lo co kha thiamcoter kan si. Thiam kan co kumkhua daih in. A pathumnak ah Piter kuat khat bung 1 cang 19 ahcun soisel ding um lo le borhhlawh kai lo tuufano thisen vek a simi a sunglawimi Khrih thisen thawi tlen nan rak si sawn ti nan thei a ti. Tlen kan sinak, thiam kan conak, kan dingfelnak, Pathian fate kan sinak, kan sualnak, kan dan pahbalnak pawl nisuahnak in nitlaknak ih a hlat vek ih Pa Pathian ih in hlon hlosaknak kha Jesuh Khrih thinglamtah par ih a thihnak thisen ruangah si ti hi Baibal Pathian ṭongkam kan hmuh tikah felfai tein in sim, in theihter. U le nau le nu, Satan hin ka tlunah thil ti theinak a nei nawn lo. Kei cu ka fiang lawlaw. Kan fiang pei uh. Satan in thil ti theinak a nei nawn lo. Zo in na tlunah, ka tlunah thil ti theinak a nei? Mi piangthar rundamnak felte a co zotu Pathian fate nunah Satan thil ti theinak maw a cak zet? Cross Jesuh thisen huham thil ti theinak a cak zet. Pathian Fapa a rung langnak san cu Diabol hnaṭuan ṭhiatbal dingah a si, in ti fawn. Ziang ruangah Satan hnaṭuan ka neh lo kan ti ṭheu? A si lo. Jesuh Khrih thisen in le thisen huham in kan nunah Satan thil ti theinak le a hnaṭuan a neh zo. Efesa bung 1 cang 7 ahcun a zaangfahnak a luanliam bangtukin amah ah a thisen zarah mawhsualnak pawl ngaidamnak tlennak kan nei. Kan dan pahbalnak pawl, kan mawhsualnak pawl a zaten kan foundation kha thinglamtah a si. Kan foundation kha Khrih thisen a si. Curuangah zumtu hin Pathian mi hman pawl in an sim ringring mi cu zumtu mi piangthar rundamnak fel zet ih a cotu zumtu Pathian fate mi pakhat ih nunnak ah a thupi bik cu harsatnak a ton tinte, riahsiatnak mi pakhat parah maw a ton tinte, ninghannak a ton tinte, mangbangnak a ton tinte, a thinlung ih a theihsal ringring dingmi le a man ringring dingmi cu Jesuh ih thihnak le thisen hi a si, tiah an ti. Dik hi ka va ti ve aw. Ziangahtile hihi zaangfahnak a si. U le nau le nu, kan nunnak ding a si. Curuangah Kolosa bung 1 cang 14 ahcun, Fapa ahcun a thisen zarah sual pawl ngaidamnak kennak kan nei. Kan foundation. Tuihni ah riahsia zet, ninghang zetin Pathian fale nu, biakbuk hi kan ra pang maw? Thinlung nuam lo zetin damlonak ruangah, innsang piahtana ruangah, bulpak kan nun piahtana ruangah maw? Thinhar zet mangbang zetin biakinn ah na ra pang maw, biakbuk ah? A thar in kan ruat sal pei uh. Khrih thisen le thinglamtah ih thil ti theinak huham in ziang hmuahhmuah hi sungah Pathian in pek in duhmi a zaten a thup aw thluh. Pathian hmin thangṭhat in um seh. A zaten hi sungah a si. Pathian ih thluasuah hmuahhmuah kan co. A dang zianghman a um lo. Khrih thisen ruangah a si. Curuangah Baibal cang kan zaten kan siar ding, ka dungin in thlun ding, Rom bung 5 cang 1 in kan siar ding. Zumnak in thiamcoter kan si zo ruangah Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian thawn remawknak kan nei. Amai zarah zumnak in cuih zaangfahnak sungih luhnak lamzin khal kan nei. Cuih zaangfahnak ahcun kan ding ih Pathian ropitnak ruahsan in lungawi aipuang in kan um. Cule cumi lawng si loin harsatnak kan neih tik khalah cumi ahcun kan ai a puang a si. Kha. Zumnak in thiamcoter kan si zo ruangah Pa Pathian thawn kan rem aw zo. Pathian thawn zumnak ih a rem aw zotu a fale te cun riahsiatnak kan ton caan ah, mangbangnak kan ton caan ah a zaangfahnak cu kan aipuannak a si a ti. A zaangfahnak cu kan lungawinak a si a ti. Kan cahnak a si a ti. Cule cumi lawng si loin harsatnak kan neih tik khalah cumi ahcun kan ai a puang. U le nau le nu, kan foundation, zumtu pawl ih foundation hi thinglamtah parih Jesuh Khrih thisen ah si ti kha Baibal ah fiang zetin hinah kan hmu thei. A pahnihnak, binak, Satan cu neh in a um zo. Caan tampi ah kan rel ṭheu ih Satan cahzia, Satan ih thil ti theizia kan rel ṭheu ih ti. Satan hnaṭuan ropitzia, thil ti theizia, cahzia kan rel ringring ih zumtu Pathian fale te hin kan theih feng dingmi cu Satan huham thil ti theinak hnak ih cak sawn Jesuh Khrih thisen a si. Amen. Jesuh ih thisen a cak sawn. Ziangti hmanin Satan huham le Satan ih thil ti theinak tidai sung khalah, tlangpar khalah, thilak khalah, leitlun khalah, tlawng inn khalah, khuitawk hmun khalah na fehnak kipah hngilh aw hlah. Satan thil ti theinak hnakin na nun ah Jesuh ih thisen a cak deuh. Amen. Jesuh ih thisen ih kilvenmi na si zo. Na nun ah Satan ih a lo hmuh ve ten Jesuh ih thisen a hmu zo. Baibal hman an ṭih si. A mak dan cu mi piangthar lo hman in Khi YouTube ah nan hmu ṭheu ding, mi piangthar lo pawl hman Bible an phur ih an motor accident ih a kang thluh ih an Bible tla kang lo. Inn a kang le Bible a kang lo. Ṭhenkhat tla cun rel ka thei, ka thei ṭheu, ziangtin ka thei ti le zan ka itthat thei lo khal le Bible ka lukham ih ka itthat a thaw hluahhlo an ti. Piangthar lo khal in Bible kan lukham le kan itthat thaw hluahhlo kan ti. Cun kan ning a ṭih le Bible te kan pom ih kan ning ṭih a reh an ti. Ruat uh. Satan huham a neh. Satan thil ti theinak a neh. Leilung tlun pumpi ah hramlak ah khuitawk hmun khalah Satan thil ti theinak cu a um rero ding. Asinain zoi hnenah hna a ṭuan ti le mi piangthar lo rundamnak co hrih lotu pawl hnenah hna a ṭuan rero ih asinain nang Jesuh ih thisen ih rundamnak co zotu, Jesuh ih thisen ih kholhfainak co zotu Pathian fate na nunah Satan in thil ti theinak a nei nawn lo. Pathian sunglawi seh. Kei cu ka fiang lawlaw. A nuam tuk ho kho. Zumlotu ih parah, mi parah zo vekin Satan pa cun thil ti theinak a huham cahnak langter khal sehla, ka feng zetmi cu Pathian ṭongkam hmangin ka nunnak hi Satan maw thuneihnak nei? Pathian kan fiang si lo maw? Pathian in thuneihnak a nei zo. Asinain zumtu Pathian fate pakhat ziang ruangah thil sual a tuah ṭheu ih ṭhatlonak a tuah ṭheu? Ziang ruangah a nun a cau ṭheu? Ziang ruangah zohṭhim tlak loin a nung ṭheu? Pang ṭheu? Satan thil ti theinak si lo. Tisa in kan nun ruangah si. Tisa hi a cak tuk cu ruat uhla. Satan puh ding a si lo. Khawm paih le paih lo thu tla hi Satan puh ding pakhat hman a um lo. Si lo maw? Tisa in a si. Curuangah ka tisa kha ka thlarau nun a uk a si ahcun, ziangtik lai khalah ka nun, ka Khristian nun cu zoh a mawi dah lo ding, zohṭhim tlak nun a si dah lo ding. Asinain hi ka taksa, ka tisa hi thlarau cangvaihnak ih a uk a si ahcun, ka ṭongkam a thlum ding. Ka ṭongkam ah mi thazaang peknak a um ding. Ka thinlung khuaruahnak ah riahsiatnak, ngolnak, hi vek pawl tla hi an hlo thluh ding. Ngol, ziangmawte men khal ih ninghang ṭuamṭo, ziangmawte men khal ih ngol, ziangmawte men khal ih thinheng, u le nau le nu, kha vek pawl kha tisa in an si. Thlarau ih control mi, thlarau thil ti theinak ih kaihhruai mi, ke a kar mi, a nung mi pawl khi va zoh uhla, an thin a heng nain thinheng thei nawn lo, thlarau nun in a hruai. A mak tuk. Cumi cu keimah voi tam tuk ka tong. Nanmah tla voi tam tuk nan tong ding. Kan mang a bang caan ah kan thinheng a tam tuk, milai kan si. Kannih pastor tla kan thinheng a tam tuk. Na thinheng dah maw in ti awla a tam tuk ka thinheng hi. Ka lo sim ding piatpiat ta ṭhan. Na riahsia dah maw in ti awla ka riahsiat a tam tuk, ka ninghan a tam tuk. Asinain cu pawl hmuahhmuah cu Baibal Pathian thu rori in ni tlakpi hlah seh. Na thinhengnak, na riahsiatnak, na mi huatnak, na lungawi lonak kha ti tikah, lungawi umzami cu thlarau in in hruai tikah an hlo cingcing. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Kan thin a heng ṭheu, kan riah a sia ṭheu, kan lung a awi lo ṭheu. Asinain tisa ih in hruai lo a si, thlarau ih in hruai a si ahcun lungawinak in kan khat leh ṭheu. Kha ka thu ka tlangkom thlang ding. John kuat khat bung 3 cang 8 ahcun hinah kan Baibal tlangah sual a tuahtu cu Diabol hnen ihsin a si. Ziangahtile Diabol cu a tir ihsin sual a rak tuah. Pathian Fapa a rung langnak san cu Diabol ih hnaṭuan ṭhiatbal dingah a si a ti. Diabol ih hnaṭuan ṭhiatbal dingah Pathian Fapa a rung lang. Curuangah Jesuh in nun ka pek, thinglamtah parih ka thihnak, ka nun ka hlannak hi zohman ih kaih le zohman ih ti ka si lo, keimah in siang zetin ka pe sawn a si a ti. Kan dungah kan rel ih family panga pariat hrawng nan si ding ih nu le pa dam lai pawl. Nan unau za lakah mi pakhat piangthar lo a um ding. Rundamnak co riai lo a um ding. Midang nan zaten nan piangthar thluh ding. Rundamnak felfai ten nan co thluh ding. Cuih nan unau za lakah mi pakhat rundamnak co hrih lo hrangah Pathian in kha pakhatkhat tal nunnak pe siang nan um maw tiah in sut hnik sehla kan pe siang ke maw? Pe siang cu kan mal vaih ding ho kho maw? Tehkhinnak ah Sanbawi pa hi Sanbawi piangthar thei remrem lo sehla, a piangthar zo maw? Tehkhinnak men si. Sanbawi piangthar felfel zo. Piangthar thei lo, rundamnak co thei lo sehla. Hei, Pathian in, hei, Kima, na fanu hrangah na nunnak na pek thei ke maw? Sanbawi nu cu na thinlung ten ei cu vek tehkhinnak khal in ka siang lo rak ti rero ding ka zum. Pathian in in sut hnik sehla, Sanbawi pa sut hnik sehla, kan unau za lakah mi pakhat rundamnak co hrih lo tui hrangah nun na pe thei maw tiah in sut hnik sehla. Har ding ho kho. Tuizan rori thah curco ding. Thah ding lawng hman si lo, Jesuh vekin hrem ding, ti duhdahnak tuar ding, khen ding, hnak ih sun ding, ol lo ding ho kho. Kannih in kan tuah thei lo. Asinain Jesuh cun a tuah thei. Curuangah siang zetin na hrangah ka nun ka pek a ti. Ziang ruangah siang zetin na hrangah ka pek? In ti le kan suah hlan ihsin, kan nu ih pum sung ihsi kan um hlan ihsin, Diabol ih ci sual cu kan nun ah um zo. Cuih sual ci ruangah nang le kei cu hell ram a lulu feh ding kan si. Cucu Pathian in in siang lo ih Fapa Jesuh Khrih in pek, thinglamtah in pek, thinglamtah parih Jesuh ih thisen in pek. Jesuh ih thisen le thinglamtah cu kan nunnak a si. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Cu lo nunnak kan nei lo. Kan foundation ziangkim ih kan ziangkim kha thinglamtah le Jesuh ih thisen a si. Curuangah Satan in thil ti theinak a nei nawn lo. Kan thupi ah Satan huham thil ti theinak thinglamtah in a neh. Jesuh ih thisen a cak deuh. Thinglamtah a cak deuh. Pathian fate kan zaten fiangte kan theih ding ka thutlangkomnak ah ka duh zetmi cu na nunnak ah, ka nunnak ah Satan hin thuneihnak a nei nawn lo. Pathian in thuneihnak zaiza a nei zo. Satan thil ti theinak pakhat hman na nun ah um lo. Ka nun ah um lo. Pakhatkhat na nun ih a rung can tikah, ka nun ih a rung can tikah, ziang ruangah zamrangte ka ruah dingmi cu, ziang ruangah, aw, himi cu tisa in ka tuah, thlarau duhdan si lo, Pathian duhdan a si lo tiah zamrang te kan kir ih Pathian ih zaangfahnak thinglamtah kan foundation kan nunnak a simi a zaangfahnak ih kan kir ringring a si le kan nunnak ah Pathian in sunlawinak a co ding. Ziangtik lai khalah, khuitawk kan um khalah, kanmahte kan um khalah, khaan sung ih kan um khalah, ihnak ih kan um khalah, hramlak ih kan um khalah, restroom ih kan um khalah, hi biakbuk sung ih kan um khalah, hnaṭuannak ih kan um khalah, Satan in na nun ka nun ah thuneihnak a nei lo. Jesuh ih thinglamtah le a thisen sawn in kan nun ah thiltitheinak huham a nei zo ti kha fiangte kan theihnak dingah Pathian in a thu kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Lungawi, Bawipa zanriah hmannak kan nei ke, tui caan ahcun pehzom in ṭuanvo neitu kha hmailam ah ra suak uhla.